Jadi iyatu Suratul Fatihah, wettunna turung, maja kara'na setangnge. Maja kara'na setangnge. Karena makkeda anre gurutta Imam Ibnu Katsir, surah yang paling mulia dalam Al-Quran adalah Suratul Fatihah. Ye wettunna ipaturung Suratul Fatihah, Bapak Ibu, ipaturungi Suratul Fatihah, engka pintunna langi'e, de' nengka natabbukka. Ye mani nayukka diturunkan Suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Damai beserta seluruh jajarannya, yang kami hormati Bapak Imam Desa beserta Imam Masjid dan pegawai sarat se-Desa Damai yang sempat hadir. Yang kami hormati Kepala Dusun yang sempat hadir, para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, panitia pelaksana, ibu-ibu anggota majelis taklim, seluruh undangan, hadirin jamaah peringatan Maulid yang tidak sempat saya sebutkan satu per satu, semuanya saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammasena Fuang Allah Ta'ala, kita berkumpul di tempat yang penuh dengan berkah ini, acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Fuang Allah Ta'ala, junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikeng ke hadir, anre gurutta Al-Imam Abul Fida Ismail ibnu Amr ibnu Katsir yang bergelar Imam Ibnu Katsir, yang menulis tafsir Al-Quranil Azim, juga menulis sebuah kitab yang berjudul Al-Bidayah wan Nihayah, 22 jilid. Dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, anre gurutta Imam Ibnu Katsir mengatakan, iyaro setangnge, iblis, wekkeppai maja kara'na. Jadi, iyaro iblis wekkeppai karaja. Yang pertama, hina lu'ina, ketika dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro iblis riolo, Bapak Ibu, matanre pangka'na, tanre pangka'na. Onro tanrena pangka'na iblis sampai sederajat dengan malaikat, satu majlis dengan malaikat. Apa massebbuni taunna suju. Jadi hati-hatiki yang banyak sujudna, jangan sombong. Jangan sombong. Iblis itu ahli sujud. Iblis itu matanre paddissengenna. Bahkan onro tanrena onronna satu majlis dengan malaikat. Makanya itu dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Wa idh qala rabbuka, ri wettu makkedana Puammu, lil malaika, lao ri malaeka'na. Jadi malaeka'e isuroki Puang Allah Ta'ala, ipadaki Puang Allah Ta'ala. Isjudu li Adam, sujud manekko ko Nabi Adam. Fasajadu, sujud manenni, illa iblis, kecuali iblis. Malaeka'mi je isuro, malaeka'mi parentangeng. Tapi magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, sujud maneng kecuali iblis. Makanya itu dipahami di sini bahwa iblis itu sederajat, satu majelis dengan malaikat. Onro tanrena pangka'na. Magi ni tanro-tanro iblis? Kenapa iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iblis dilaknat oleh Allah nasaba natolai parentana Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam logikanya. Makanya hati-hati ko mega ladde logikata. Mega tu tau yakko iparenteki Puang Allah Ta'ala, mega to caritana. Mega to caritana. Yakko Puang Allah Ta'ala parentaki pegau banni. Biasa isuro massempajang. Aga nafau? Lo muakka massempajang, padakka jolo lise'na sempajangnge. Assempajanni. Monri pi taissengngi aga lise'na sempajangnge. Suro massempajang, makkeda si lo muakka massempajang, padakka jolo magi na duanrakang yakko subui, tellunrakang mangaribi, patanrakang assara sibawa loro sibawa issa, assempajanni, janana mega ladde caritata. Yetu solangi iblis. Isuro sujud ko Nabi Adam, dessa naite makkeda Puang Allah Ta'ala suroka. Mega si protesna. Ana khairum minhu. Manekka musuroka suju na yasekka na Nabi Adam. Yero ya mettana makkasiwiang Nabi Adam anak kemarin sore. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yero iya ipancajika pole ki afie, Nabi Adam pole mi ko tanae. Masa iya isuro suju ko Nabi Adam? Itu modele'na iblis. Mega ladde caritana. Na de napegau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Makkutoro sebenarna rupa tau, yetu mega caritana. Biasa itu de napegau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Mega caritana sempajang, ina tu de nassempajang biasa. Makanya seperti itu. Coba gare mite nabinna Puang Allah Ta'ala. Nabinna Puang Allah Ta'ala Nabi Nuh. Waktu tikkai kemarau. Ya, waktu kemarau, isuroi mebbu lofi ko coppo'na bulu'e. Sadangka pottanangnge de nengka nalai wai. Manekka isuro mebbu lofi loppo ki coppo'na bulu'e. De namega protes Nabi Nuh, napegau bawammi. Makkeda maneng te malingi Nuh, de maneng najampangi parentana Puang Allah Ta'ala. Itu nabinna Puang Allah Ta'ala menjadi contoh. Sisenna pole lempe'e, banjir besar, nampi sadar maneng te iye pale e parentana Puang Allah Ta'ala nassurangi mebbu lofi Nabi Nuh. Ya Nabi Ibrahim isuro gere anakna. De namega caritana. Iyaro bawang napanessai, manessaniga parentana Puang Allah Ta'ala. Manessaniga iye nippikku e nippi poleki Puang Allah Ta'ala. Wettunna manessa de naparotes kada manengka je anak lo igere. Manengka tau lo igere. Mega molokolo wedding igere, napegau'i apa parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi itu solangi iblis menolak perintah Allah dan dia sombong. Akhirnya dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettunna dilaknat, akkuni karaja iblis e. Karajai tapi macai. Macai iki Puang Allah Ta'ala. Itu satu. Pakaraja iblis naseng anre gurutta Imam Ibnu Katsir dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Yang kedua, pakarajai iblis naseng anre gurutta Imam Ibnu Katsir, hina ukhbita, ketika dia diusir oleh Allah. Isuroi medde di kerajaan langit. Disuruh keluar dari sorga. Jaji dessa namacai bami Puang Allah Ta'ala, isuroi medde. Suroi medde. Kara iblis. Kara. Tapi iyaro wettunna kara iblis, kara macai. Ya Nabi Adam isuro messu, terima to Nabi Adam, tapi teri mattaubat. Teri nasesse alena. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tobai. Akhirnya, wedding mui lesu femeng ko suruga. Iya tosi iblis isuro messu, aga napau? Saya terima keputusanmu. Nah, jadi itu iblis matojo memang. Matojo. Isuroi medde, ya cairiki Puang Allah Ta'ala, isuroi medde, aga napau? Saya terima keputusanmu. Ero tara atinna, tojo atinna. Tapi engka dua farellaukku. Lamperiakka umurukku silampe umuru'na lino. Jaji itu iblis de tu namate ko de nakame lino. Aja na tau sahe lo mpunoi. De tau le mpunoi iblis. Tetap dia hidup sampai dunia kiamat. Jaji itu umuru'e, saya mohon maaf, itu umuru'e malampena, tanya tofa tanrana makkeda fammasena Puang Allah Ta'ala. Mo malampe umuru'e yakko majami liseki. Justru yakko malampe umuru'e najai liseki, iyanatu fakkegellinna Puang Allah Ta'ala. Seburuk-buruknya manusia, man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Malampe umuru'na, tapi maja amala'na. Nah, iyanatu mega ladde dosana. Malampe umuru'na, najami tu nafegau. Begitu iblis dipanjangkan umurnya, tapi ternyata fakkegellinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nellau iblis, warekka kesempatan godai ana eppona Adam, wewa manengi sibawa ko lalenna ranaka. Jaji idi parellu to hati-hati maneng, Bapak Ibu, anakta, keluargata takkaritutui. Setiap peluang dosa hati-hatiki, aja takkeda de itanna. Yanu mua, ustaz mua, tau makkue mue, semua berpeluang tergelincir dalam dosa. Magai engka setangnge tuli, de nafaja nakkuragangi, weddingammani yewe sibawa tama ko ranaka. Jadi itu yang kedua, pekerja iblis hina uhbita, ketika dia diusir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, pekerja iblis hina unzilat suratul Fatihah, wettunna ifaturung suratul Fatihah. Jadi, iyatu suratul Fatihah, wettunna turung, maja kara'na setangnge. Maja kara'na setangnge. Karena makkeda anre gurutta Imam Ibnu Katsir, surah yang paling mulia dalam Al-Quran adalah suratul Fatihah. Ye wettunna ifaturung suratul Fatihah, Bapak Ibu, ifaturungi suratul Fatihah, engka pintunna langi'e, de' nengka natabbukka, ye mani nayukka diturunkan suratul Fatihah. Nampi tu cedde-cedde ibaca si Fatihah. Tapi engka tu ero protes i. Magi na tuli Fatihah tuttu. Tau mati aga ikiringeng suratul Fatihah. Padahal makkedami Puang Allah Ta'ala koro, "Ihdinas siratal mustaqim." Na to tuo mi naseng ero baca ero suratul Fatihah. Manengka to mate sikiring Fatihah. De' nafahangi barakka'na suratul Fatihah. Puraki melo dua baca si, "Bibarakatil Fatihah." Barakka'na itu. Loki mite apa istimewanya suratul Fatihah. Salah satu istimewanya, narampe anre gurutta Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, yakko nabaca te suratul Fatihah, langsung dijawab oleh Allah. Makkedai, kui bacai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hamidani abdi," nafoji-fojika atakku. Jaji, ko mabbacaki Fatihah, nabali Puang Allah Ta'ala, "Hamidani abdi," nafoji-fojika atakku. Ar-Rahmanir Rahim. Ibaca si makkeda Ar-Rahmanir Rahim. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Atsna alayya abdi." Nasanju-sanju sika atakku. "Maliki yaumiddin." Mette si Puang Allah Ta'ala, "Majjadani abdi." Naagungkaka atakku. Tapi ko makkedaki, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala." Ayyehe mufauwe tue, engka untukku, engka to untukmu. Yakkaduangiwi, "Wa li abdi ma sa'ala." Ri sesena atakku, agi-agi nellau, iya to werengngi. Iyaro napau Puang Allah Ta'ala. Agi-agi nellau, iya to werengngi. Begitu luar biasana jancina Puang Allah Ta'ala, ko ibaca suratul Fatihah, agi-agi muellau iya to yalekko. Makanya makkeda to panritata, ye suratul Fatihah, agi-agi niatna tau bacangengngi. Nah, jadi ko ibaca suratul Fatihah nampa to mannia, tennapodo kasi to mateku ifassalama'i, tafaleppai Puang pole ki faccallanna kuburu'na, taddampengi dosana. Begitu manfaatnya suratul Fatihah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, agi-agi akkattamu. Itu to malebbikan ke hadir. Nampi tariladda setangnge. Bahaya ye surewe. Bahaya ye surewe. Engka anre gurutta, Syekh Mahyuddin Ibnu Al-Arabi. Aga napau Syekh Mahyuddin, yakko engka tau engka hajja'na, engka hajjatta, engka cita-citata, engka harapatta, ada hajatnya kepada Allah, coba-cobai naseng tudakki ko puraki massempajang mangaribi. Hajjatta sale onrota, tudakki ko puraki massempajang mangaribi, tabacai wekka 40 suratul Fatihah. Akko tabacai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tafatamani ero hajjatta, aga niatta ki Puang Allah Ta'ala. Nah, itu dibaca. Nah, seddina jolo, aja nu tu ifatama maneng. Seddina. Ya, itu yang diulang 40 kali. Apa hajatmu kepada Allah? Silakan masukkan. Nah, pannennungengngi ke 40 essona. Nah, insya Allah, Allah kabulkan hajatmu. Yang mengatakan itu Syekh Mahyuddin Ibnu Al-Arabi. Apa jancina Puang Allah Ta'ala? "Wali abdi ma sa'ala," agi-agi naniakeng, iya to werengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro pakarajai setangnge yang ketiga, ketika turun suratul Fatihah. Nah, yang keempat, pakarajai setangnge naseng anre gurutta Imam Ibnu Katsir, hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ri wettu ijajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasengngi maja kara'na ero nangnge tellue, lebbi paladde'na kara wettunna jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Onro kara'na Iblis, turu maneng tentarana. Magi ponggawata? Aga kajajiang? Kenapa dia menangis? Ternyata lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka de' nateri Iblis wettunna jaji Nabitta. Nabitta itu menjadi rahmat bagi seluruh alam. Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu nabi terakhir yang akan membimbing manusia menyelamatkan dunia akhirat. Nabitta itu dijamin semua umatnya Nabitta akan masuk surga semua. Semua umatnya Nabitta masuk surga. Maka de'na maja kara'na setangnge. Nah, nero setangnge lo'mi pas mewe sibatai tama ranaka. Lahir Nabi Muhammad, maja kara'na Iblis. Iya tonaro idi nato mammaulu. Afa masare setangnge, masare Iblis, mario-rioki idi. Jadi yang paling tidak senang pada maulidnya Nabi, kelahirannya Nabi Muhammad, itu iblis. Iblis. Maka kita bergembira di hari lahirnya Nabi Muhammad. Tapi mega to seji selletta naseng bid'ah. De' nengka nafegau'i Nabitta. Tidak ada pada zaman Nabi. Benne madecengi Nabitta napegau'i. Selalu itu hadisnya, "Fa inna kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Kulla bid'atin, iya manenna bid'ae afusangeng. Wa kulla dalalatin finnar, iya manenna fusae tama manengngi ko ranaka. Perlu saya sampaikan sedikit to malebbiku engkae hadir. Yetu ko bahasa Arab e, biasa ladde sebagian najello, padahal keseluruhan yang dimaksud. Biasa to iya manenna najello, padahal sebagian yang dimaksud. Nah, makanya itu farellu fa to mangaji je. Yakko agama farellu to mangaji. To magguru, sappa-sappaki guru, makkutanaki ko de taissengngi. Kalau baca terjemahan itu hati-hati. Kalau agama biasa, sebagian mi nafau, padahal keseluruhan. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Hadapkan wajahmu di Ka'bah, Masjidil Haram. Yakko to massempajang, arufai mi ga ba mangolo ki Ka'bah. Andaikan ubali aleku makku mangolo Ka'bah, sega sempajakku, tidak sah itu. Padahal makkeda Korangnge, "Fawalli wajhaka," fangolo arufammu. Tapi ternyata watakkaleta namasuk fangolo manengngi. Sebagian menunjukkan keseluruhan. Tapi biasa to keseluruhan nafau, sebagian mi namasuk. Saya kasih contoh. Ko lalenna Suratul Kahfi, mulai biasa tabaca, yang biasa membaca Suratul Kahfi. "Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba." Ye caritanae Nabi Musa sibawa Nabi Khidir. Yero Nabi Musa nakkutanangki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Engkaga co accaka wedding onroi magguru?" Jadi itu Nabi Musa kan menerima wahyu. Dia kalimullah, berbicara langsung kepada Allah. Tapi lo moho matuntu paddissengeng, engka mopa ga co accaka wedding onroi magguru? Jadi itu makanya itu jangan kita sombong. Kada Puang Allah Ta'ala engka mopa makhlukku Musa, siliweng tessirapi je tu tauwe. Makanya ko yasengngi ale heba, engka mato tu tau heba. Nulle engka idi irisseng, tauwe de naissengngi. Tapi engka to naisseng tauwe de nairisseng idi. Nabi Musa ipadang, engka makhlukku Puang, Musa upancaji, engka paddissengenna alena, tapi iko de murapi. Makkeda Nabi Musa, "Pekkui carana wedding ewa siruntu iyaro?" Maka itu Nabi Musa isuroi lo sappai ki wirinna tasi'e. Tiwi i bale, ya bale mate ni, bale furani anu, pegi-pegi luppe balemu, akkuni tu monro ero musappae. Makanya itu ko paddissengeng lo ituntu sebenarna, idi kessi-kessinna jokkai guru ewe. Koloki mabbarakka. Nabi Musa alena lo sappa guru. Saya masih ingat dulu di ma'had, di pengkaderan ulama, yaro gurutta, Allahu yarham, gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, macai ladde yakko engkani tudang nampaki pada tama. Kolo-kolo lo ngebarakka engka menno tajengi gurummu tudang nampa tama gurummu. Pa iko lo mattuntu paddissengeng. Persoalan pintar bukan, tapi barakkana ye. Pa iko lo mattuntu paddissengeng. Maka macai gurutta yakko engka meni gurutta tama nampaki siparuru tama. Biasa tappa nasulu sisa tangae. Makkeda samanna je idi parellu, padahal iko mapparellu, melo lolongeng barakkana. Nabi Musa alaihi salam alena jokka sappai Nabi Khidir. Nampa naruntu, wettunna naruntu Nabi Khidir aga nafadangi. Makkeda eloka maccue mattuntu paddissengeng ku idi. Makkeda Nabi Khidir, "Weddissa ufaccueko, tapi engka sara'na. Aja muakkampa-kampareng. Agi-agi ufegau, ammekko bawanno." Nah, makkeda Nabi Musa, "Ya, paccuena, de tu akkampareng." Saya ringkas saja karena banyak ceritanya itu. Di antara ceritanya ini yang saya sebutkan tadi ayatnya. Mallofi Nabi Musa sibawa Nabi Khidir. Magi nafura ifallofi onnangnge wehe, iyaro tau pallofengngi, de tofaro nifakkamaja, de nifassewa. Lessoi Nabi Khidir na Nabi Musa, nalai tekkena Nabi Khidir, natettui lofinna tae sebbo. De naulle tahangi Nabi Musa. Manengka musolangi agagana tauwe, dessa gana gokekki. Silalona topa nalurekki, de nafakkamajaki. Aga je iya manengka musolangi lofinna tae. Makkeda Nabi Khidir, makkeda mekka de mulle de muakkampareng. Yakkeda ko aja muakkampareng, makkampareng si. Akhirnya massarang lao. Tapi sebelum massarang lao, taro no pada magi utettu i lofinna tauwe. Akkuni ya wisseng iko de missengi. Wa kana wara'ahum malik. Iye matu pallofie, engka matu arung faggau bawang naewa siruntu. Naisserro na Nabi Khidir aga melo kajajiangnge. Iye matu e fallofie siruntu i matu arung faggau bawang. Wa kana wara'ahum malik. Ya'khudzu kulla safinatin ghasba. Iyaro arung paggau bawangnge, ya'khudzu kulla safinatin, nala manengngi sininna lofiewe secara paksa. Coba bahasana, nala manengngi kulla safinatin ghasba, nala manengngi sininna lofie secara paksa. Nampi uceccu lofinna, supaya caca'i namasola cedde, kongka caca'na dena matu nala wiyaro arung paggau bawangnge. Asa makkeda kulla safinatin, semua perahu diambil. Ternyata yang diambil hanya perahu yang baik. Yakkongka caca'na de nalawi, padahal kulla safinatin naseng onnangnge napowe. Jadi kata kulla di situ hanya menunjukkan sebagian perahu yang baik yang dia ambil. Makkutoniro kulla bid'atin. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Kulla bid'atin yang dimaksud hanya bid'ah yang sayyi'ah. De'gaga dasarna, bertentangan dengan dasar agama, yemiro yaseng afusangeng, tama ranaka. De'na iya manenna bid'ah e. Akko iya manenna de' nengka nafegau'i nabitta, tama maneng manrasani. Apa namo iyewe hemi ifakewe bid'ah to? Siana nengka naccarama nabitta pake mai? De' nengka. De' nengka nakkatobba nabitta pake mai. Tidak pernah. Nabitta de' nengka nafake HP. Engka ma HP ki bid'ah to tu. Ya. Nabitta menre Mekah tidak pernah memakai pesawat. Makkasai untai. Coba-coba ni gare idi makkasai untaki pole ku meloki Mekah. Sekada siaga tana nampa lettuki. Ko lettu toki. Itu. Jadi makanya kata kulla di situ bukan menunjuk keseluruhan. Hanya sebagian yang tidak ada dasarnya, bertentangan dengan dasar agama. Yakko ifalesiki maulu'e, fega naifegau'e kue sisala agamaiwe. Yakko ifalesui, fega bertentangan dasar agama. Ya. Mappamula onnangnge tama ka, de' to gaga bertentangan agama. To mammaulu pembacaan ayat suci Al-Quran. Sisalaga dasarna agama ko to baca ayat suci Al-Quran? Pura siaro ada salawat pembacaan barasanji. Barasanji itu sejarahna mi nabitta. Niga makkada de' nawedding baca sejarahna nabitta? Mega tero makkada, barasanji itu bid'ah. Manengka je bid'ah na sejarahna mi nabitta ko barasanji? Kebetulan mi mabbasa Ara. Nasengnge Gus Baha. Na de' mi nisseng bettuangi barasanji. Coba gare bettuangi tenna sejarahna nabitta. Niga makkada de' nawedding baca sejarahna nabitta? Sedangkan sejarah bahasa Indonesia tuli nabaca, nampa naccangi baca barasanji te, napada-pada mui, mabbasa Arab mi barasanji. Coba, mana yang bertentangan dengan agama? Siapa mengatakan membaca sejarah Nabi tidak boleh? Pura siaro, kita mendengarkan ceramah sejarahna Nabitta, niga makkada mengkalingangki ceramah bertentangan dengan dasar agama? Makanya maaf na mega tello. Niga makkada ko manreki tello bertentangan dengan dasar agama? Niga to makkada ko patamaki tello ko masigi bertentangan dengan dasar agama? Niga makkada ko yalengi tello tauwe bertentangan dengan dasar agama? Ijamu tamu itu justru lebih baik, itu perintah agama. Karena Nabitta tamue takkappo sibawa dalle'na, lesui matu salai barakka. Napi Nabi Ibrahim, cemmanreki bolana ko dega tamunna. Wa ma ta'asyaitu wa ma tagaddaitu illa ma dhaif. De nengka wanre wenni, de to nengka wanre esso, ko de gaga tamuku. Nabi Ibrahim iyaro nala barakka. Magai fa barakka'na tamue takkappo siba dalle'na lesu matu salai barakka. Tega na je sisala agama koe. Mana yang bertentangan dengan agama? Nah, jadi to malebbikan ke hadir, makanya anre gurutta Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, Imam As-Suyuti, yang menulis lebih 600 kitab. Ada kitabnya yang berjudul Al-Hawi lil Fatawi, aga nafu anre gurutta Jalaluddin As-Suyuti, itanai maulu'e, makkadai As-Suyuti, maulid itu bid'ah hasanah, de tonga gaga modele'na mappakkue pada samana nabitta e. Ko makkada ko bid'ah, bid'ah madeceng, hasanah, siapa yang melakukan dapat pahala yang besar. Pahala yang besar. Jadi to malebbikan ke hadir, magi to mammaulu, to melo mengkalingai rampe-rampena nabitta. Tolo mengkalingai sejarahnya nabitta. Minimal ko pura engkalinga rampe-rampena nabitta, sejarahna nabitta, engka dua maladde diharapkan yang muncul pada diri kita. Pertama, weddingammani muncul pappojitta ko nabitta. Makkeda nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau pojika sibawaka matu ko lalenna suruga. Jancina nabitta. Yakko ifoji nabitta, sibawaka ko lalenna suruga. Yang kedua, ko pura yengkalinga sejarahna nabitta, weddingammani engka yaccueri sifat-sifat malebbina nabitta. Fa engka aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Qul," puadang manengngi te Muhammad. Nabitta isuro ye, aya' ye, nabitta isuro padangngi. Padangngi te Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," yakko pada melo'ko nafoji Puang Allah Ta'ala, "fattabi'uni," akkacuerina. Pekui lo yaccueri nabitta ko de nengka tengkalingi sejarahna. De nengka nengkalinga rampe-rampena. Iyana to mammaulu e. Loki pada ifaissengi nabitta, weddingammani to pada mappoji dan mencontoh nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikan ke hadir, pertama saya mau sampaikan, tadi jancina nabitta nigi-nigi pojika sibawaka ko lalenna suruga. Salah satu carana yakko loki termasuk tau mappoji ko nabitta, perbanyak salawat kepada Nabi. Itu perbanyak salawatta. Engka anre gurutta, namanya Syekh Abul Hasan Az-Zasili. Ya, Abul Hasan Az-Zasili itu yakko to panritata makkedai dia adalah wali kutub. Bahkan derajat kewaliannya menurut to panritaewe setingkat sama dengan anre gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, rajanya para wali. Nah, itu Abul Hasan Az-Zasili. Ini Abul Hasan Az-Zasili tarekatnya Zasiliyah. Kalau Abdul Qadir Jailani itu nama tarekatnya tarekat Qadiriyah. Nah, tarekat Qadiriyah. Iyaro Abul Hasan Az-Zasili, Bapak Ibu, tabbekka 10.000 minimal salawa'na ko Nabitta lalenna siesso siwennie. De' nengka nakurang ero. Tas-10.000 salawa'na ko Nabitta. Baru salawat yang dia baca itu yang panjang-panjang. Bukan yang pendek. Cennyaro makkedami, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Bukan itu. Panjang. Nabaca tas-10.000 siesso siwenni Abul Hasan As-Sasili. Tapi engka nengka sewa esso, iyaro Abul Hasan As-Sasili engkai rajae jokka bolana. Nah, akhirnya sibuk, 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 macawe'ni labe essoe, de'pa nagenna 10.000 salawa'na. Macawe labu essoe, macawe'ni leppe essoe. Apa iyatu yakko mabbicara essoki berarti assaleng mangaribi leppe'ni iyatu essoe. Misalnya essoewe Sabtu. Ye esso Sattungnge gangkami bang mangaribi tauwe. Assala purani bang mangaribi tauwe, tamani wettu mangaribie, tennyana esso Sattung asenna, esso Aha'ni. Itu to malebbikeng ke hadir. Beda yakko tanggal Masehi, yakko Masehi itajengngi lettu tette 12 tengnga bennie, nampa lette essoewe. Tapi kalau penanggalan Hijriah, assaleng tamai mangaribie, berarti labuni essoe, lette'ni essoe iyatu. Iko engka tau mate persis bang mangaribi te essona Juma'e naseng, wenni Sattung, berarti mate Sattung asenna iyatu. Bukan mate Juma. Iyami mate Juma, wenninna Juma na mate, sibawa essona Juma. Nah, itu. To malebbikeng ke hadir. Jadi, iyaro Abul Hasan Az-Zazili, macawe'ni mangaribi, de'pa nalettu 10.000, pasibu'i. Iyaro wettue we, Pak, makkeda, "Pekkuni carana upagenna?" Iya naulle ga genna, ena cedde mani wettue. Magi natappa cakkarudu ladde sikaledde matanna. Tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takkappo Nabitta, ki laleng patinrona. Berarti ko engka tau nippi Nabitta itu bukan orang sembarangan. Karena tidak sembarang orang yang bermimpi Nabitta. Salah satu tanranna to lise suruga yaitu ketika bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani fil yaqasah." Nigi-nigi tau mitaka di saat dia tidur, maka sesungguhnya dia melihat saya secara nyata. Nah, itu to malebbikeng ke hadir. Jadi Abul Hasan As-Sasili, sikaledde cinampe matanna, tappa naite Nabitta. Engkai Nabitta, makkedai, "Abul Hasan, aja'na nero malampe mubaca, fagenna'i 10.000, tapi aja'na nero salawat malampe mubaca. Ye mubaca he, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam." Itu salawat ummi namanya. Ini salawat yang langsung diterima Abul Hasan Az-Zazili ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam melalui mimpinya. Sebelum Nabitta medde, pura nafagguru Abul Hasan As-Sasili salawat mafonco, salawat ummi, nabaui sumpanna Abul Hasan As-Sasili. Kalau patinrong. Sekalinna fasedding Abul Hasan, mawangi sumpanna. Hera mana te, namo tau mabela, nemo to, mawangi sumpanna Abul Hasan As-Sasili dan sampai mati, itu salah satu keramahnya selalu mawangi sumpanna Syekh Abul Hasan As-Sasili. Apa amalanna? Tas-10.000 salawatna, siesso siwenni, de nengka nasalai. Jadi dia cinta kepada Nabi, Nabitta juga membalas cintanya, maka orang seperti ini insya Allah matanre matu pangka'na sori monri, sibawa ka naseng Nabitta ko lalenna suruga. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, perbanyak salawat. Ya. Ibnu Athaillah mengatakan, As-Sakandari, sufi besar ini yang menulis kitab Al-Hikam, nigi-nigi tau melo matanre pangka'na sori monri, tapi amalannya masih standar. Standar amalanna. Tapi loi matanre pangka'na sori monri, perbanyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka gurutta Syekh Agil Husain Al-Munawar, Profesor Doktor Syekh Agil. Maccaritai, makkeda wettukku massikola ko Mekah, engka gurukku mengijazahkan salawat kepada saya. Salawat nariyah. Bapak Ibu, ko loki mite salawat nariyah, malampe-lampe tu tau kabawani ku Google, salawat nariyah. Allahumma salli salatan tamman, Allahumma salli salatan kamilatan, wa sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammad. Itu panjang sampai terakhir. Makkedai anre gurutta Syekh Agil, wettukku mangaji ko Mekah engka gurukku mengijazahkan salawat nariyah kepada saya. Yakko engka parellummu penting ladde, hajatmu yang sangat mendesak, maka baca salawat nariyah 4444. Metta mi ero 4444. Ibaca satu kali, tidak diantarai kegiatan yang lain. Kalau ada yang sangat penting. Itu yang saya terima katanya di Mekah. Pura naseng engka anak guruku, ceritana Syekh Agil ini. Ya, naseng de'to nengka wamalakangi, poleku Mekah de'to nengka wamalakangi. Tapi engka anak guruku di S3 di Bandung, 12 taunna furana botting na de' gaga anakna. Maka dia datang ke dokter, dokter ahli, naparessangi alena, makkeda niga bermasalah, beneku ga iya ga? Sekalinya pole mapparessa, ternyata yang bermasalah laki-lakinya. Magai, engka batu di saluran spermanya malopponi. Itu yang menghalangi sehingga de' naulle mancaji anak. Karena engka batu di saluran spermanya maloppo yang menghalangi. Wedding mua naseng engka anakmu menurut dokter, tapi operasi fo yala iyaro batue. Makkeda ero anak gurukku naseng, na iyaro masalana, aja muakkeda operasi. Sedangkan wengkalinga kareba mi jarum sonti e na maselang memeng na. Nah, makanya de' namelo na manrafaki dottoro e, fa lo operasi. Jokkeki gurutta Syekh Agil. Kamma nengka wedding tafagguru-fagguruakka. Yala barakka'na. Wedding ammani sau iyaro lasakku. Makkeda gurutta engka tonga na utarima, tapi de' to iya nengka ucoba-cobai. Malampe. Pura utarimaki gurutta ko Mekka, makkeda ko engka hajja'mu sangat penting, baca salawat nariyah 4444 kali dalam satu waktu, jangan diantarai oleh kegiatan yang lain. Purana naseng lettu ufadang, makkeda ero anak guruku, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Malampe ladde. Malampe ladde. Tapi wakkeda naseng ko mulai pegau-pegau ni, akhirnya lesuki bolana, nafegau tongeng. Nalamenni wettu fura issa. Fura issa, nalamenni wettunna fura issa. Na pada meni benena aja ka ganggu ka. Sudah Isya dia lakukan itu, iye mani nasalasai sitengngana 2 wennie. Sitengngana mani 2 nasalasai. Purani nabaca ro salawat nariyah 4444, matinroi. Subui faseddingi, maseka ladde lo teme nasedding. Tapi ternyata yang keluar batunya itu yang keluar. Pada goli naseng loppona, engkami natiwiki bola nafitaika, engkani messu batunna. Dan terbukti setelah keluar itu, ternyata istrinya hamil. Engka anakna, mattungka tau naseng ki anak, sampai enam anaknya. Narafi enneng anakna, engka si lo mangoloki bola. Aga nangoloang? Wedding ammani engkaga salawa wedding tafagguruakka nafajani mattampu benena. Casi faja ki anak. Enam. Nah, itulah iyanaro rupa tauwe. De gaga nabbu melauwe. Sisenna engka, safekku cara nafaja si. Nah, itu to malebbikan ke hadir. Itu barakka'na salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang mulia bergandengan namanya di aras dengan Allah. Makanya yang banyak salawatnya, yang dekat dicintai oleh Nabi, pasti dia juga dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu tadi satu saya sampaikan sebagai hikmah maulid, perbanyak bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usahakangi talawi sebagai wirid, pattentungengi aleta tassikue salawatku siesso siwenni. Mudah-mudahan ada keberkahannya yang kita dapatkan dari salawat itu. Nah, itu to malebbikan ke hadir. Ini satu. Yang kedua yang saya ingin sampaikan, tolo mengkalingai sejarahna Nabitta, wedding ammani ka taccueri sifa'na Nabitta. Kammana sifa'na Nabitta wedding taccueri. Tapi ada yang ingin saya sampaikan di sini, mudah-mudahan waktu sedikit ini saya bisa menyampaikan. Saya baca dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum yang dikarang oleh gurutta Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, orang India ini. Tapi dia tinggal di Mekah, ko Makkah monro. Itu Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Pura diadakan lomba menulis sejarah Nabi seluruh dunia. Sininna to panritae silakan, kalau ko mau ki sejarah Nabi Muhammad, tulis, dilombakan. Nah, ini bukan lomba antar daerah, antar negara, bukan. Seluruh dunia. Dunia. Siapapun bisa masuk lomba. Nah, ternyata 170 panrita menulis sejarah Nabi Muhammad. Yang juara satu adalah Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Itu judul kitabnya Ar-Rahiqul Makhtum. Ada kitabnya di rumah, Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum itu sejarahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada yang ingin saya sampaikan di sini dari isinya kitab itu. Yero biasa tengkalinga ko faccaramaewe, guru-gurutta atau orang yang menyampaikan ceramah sejarah Nabi Muhammad selalu mengatakan begini, "Magi Nabitta naifajaji ko Mekkah?" Naseng karena Mekkah zaman jahiliyah. Maja ampena tekki Mekkah. Zaman jahiliyah tentu biasa tengkalinga jahiliyah, kebodohan, mappangaddi, mabboto, magai pernikahannya yang jahiliyah. Naseng nappi paturung Nabitta ko Mekkah karena akhlaknya yang tidak baik. Justru yakko Safiur Rahman bukan karena itu. Bukan itu. Yero Nabitta tuli fittereng makessingnge. Sedangkan ambo'na Nabitta, mappammulai ambo'na, indo'na, nenena pole ri ambo, pole ri indo, gangka Nabi Adam, makkeda anre gurutta Imam, apa namanya, Imam Ibnu Katsir, gangka Nabi Adam, dessa gaga tomatoanna yang pernah melakukan perzinahan. Ifitte-fitte metto nonro iya Nabitta. Termasuk kota Mekah ifitte-fittereng Nabitta. Tanya karena ja'na. Kota Mekah adalah tempat itu karena memang ada yang istimewa di situ. Ternyata menurut Safiur Rahman, yero pendudukna Mekah, meskipun zaman jahiliyah, ternyata engka ampe malebbi'na. Engka ampe malebbi'na. Dan inilah yang diharapkan juga napunnai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan ini yang dimiliki juga Nabitta. Akhlak dasar yang memang ada pada penduduk Mekah. Aga ero ampena penduduk Mekah? Yang pertama to malebbikeng ke hadir, naseng anre gurutta Safiur Rahman, ternyata iyaro pendudukna Mekah malabo. Malabo, luar biasa labongenna. Tongengngi zaman jahiliyah, mega to maja'na, mega to maja'na sifa'na, mega mappangaddi, mega boto, tapi engka mutiara akhlaknya. Apa itu? Alabongenna yang sulit ditandingi. Loki mite labona to Makkae, naseng Safiur Rahman. Iyaro riolo, tomatoanna Nabitta, orang-orang Quraisy di Mekah, onro labona. Iyaro onro labona ki Mekah, masiri yakko engka tamunna na de natuanai. Masiri to ko waimi bana natuanangengngi. Masiri. Jaji yakko engka tamunna takkappo tangnga benni, de'ga wedding nafanrengengngi. De'ga wedding nafanrengeng, apa biasa iyatu pendudukna Mekah, onro ressa'na lo manre na de'ga nanre. Biasa ladde lo manre de'ga nanre. Akko takkappoi tamunna na de'ga wedding nafanrengngi, tapi engka untana. Iyaro untana iya tomiro tuli napake jokka, nala kendaraan, napake lo dangkang, napake massappa. Tapi engka tamunna takkappo na de'ga wedding nafanrengngi, nagere tangnga benni iyatu untana. Idi desa nakkeda gereseng tamutta, tangnga benni geresengngi. Jana na sapi, manu na siladdaki ko tangnga benni ni nangka lo sigereseng manu. Begitu penduduknya kota Mekah. Luar biasa labongenna. Iye nenena Nabitta Abdul Muthalib, iye metto tu jama-jamanna. Yakko musim haji wi, iyamiro natungka tuli tiwirengngi wai tauwe ko engka tama ko Mekah sibawa karoma. Manakka si lo natiwireng, natanya toje tau pole saliweng melo lo menre mengadakan ibadah haji. Yakko macawe musim haji, napaddeppungeng masyarakae, paddeppungengngi agagammu, naituana yakko engka tamunna Mekah tama. Ono labona. Malabo. Dan inilah yang dimiliki oleh Nabitta. Jadi Nabitta lahir di Mekah, pertama sifat yang sudah melekat sejak awal adalah sifat alabongeng, karena memang dia lahir di situ. Alabongenna Nabitta luar biasa. Iyana parellu yaccueri. Yakko to pole mammaulu, ajanna to makeddi. Ajanna to makeddi. Aja takkeda, "We, bura ufenre, tellu battelloku lesu," nalo meme je mabberang itu. Ya, desa na tolo saro. So tolo saro aja takkeda, "Pante-pante biccu ufenre, loka mala maloppo," tidak. Nah, iyatu yaseng tau marekeng. Nalomi mabberangi. Yakko pale engka tabberang, wabberang memmi ero, ko engka pale upalesu na pabberena tau ye, mudah-mudahan mabbarakka wabberang, mabbarakka tu nalekka tau e. Begitulah. Iyana pi tuli biasa papusing panitia. Katona masigi iruntu, afa caui kaha panitia tuli protes, nasa iko tona penre, iko tona moloi, iko tona male femeng. De na tu mabbere asenna iya tu. Alena mato penrei, alena mato male femeng. Fegini lo tenna mabbarakka yakku yabberangi dengan ikhlas. Tapi te mabbere dengan ikhlas, iya tonaro idi yala. Tapi aja na tannoko-noko ko de na pada lise'na iyaro tabberangi sibawa taleu. Namanya juga memberi. Coba to malebbikan ke hadir. Itu pendudukna Makkah ini akhlaknya Nabitta, alabongenna itu Nabitta luar biasa. Luar biasa. Sampai Nabitta wettunna melo mate, nafadangi Aisyah, "Aisyah, engkaga dui mufa muakkatenni?" Nabitta tau madang iye. Tau madang. "Engkaga dui muakkatenni, Aisyah?" Makkeda Aisyah, "Engka mopa cedde surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Lo muassidekkangi itu dui e, sappai to maressae bali bolata. Masirikka mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala. Talle engkana dui yakkatenniki bolae, tapi engka bali bolata lo mabbalanca dega nabalanca, lo manre dega nanre. Masirikka mangolo ki olona Puang Allah Ta'ala." Nabitta onro labona. Jadi to malebbikan ke hadir. Insya Allah iyatu fammaulu'e malabo. Malabo. Iyatu ko malaboki degaga caccai. Nafoji, nafojiki Puang Allah Ta'ala, nafojiki Nabitta, nafojiki suruga. Mo suruga moddani tokki to malaboe. Bahkan engka fintu nafassadiangi to malaboe we. Ya, suruga pojiwi, rufa tau pojiwi. Degaga cacce ko malaboi tauwe. Tapi ko makeddiki, de tu ga pojiwi. Cobai, de nafoji Puang Allah Ta'ala, de nafoji Nabitta, de nafoji suruga, mo suruga cacca to keddi'e. De nafoji to keddi'e. Rufa tau cacca to to keddi'e. Niga to poji to keddi, degaga pojiwi. Bahkan namo to keddi, cacca to to keddi. Tatanai ini ro makeddi'e. Kada makessika ko makeddiki, nakkada maja. Padahal alena makeddi ladde. Nah, itu degaga pojiwi. Maka to malebbikan ke hadir, buang sifat itu. Yakko loki malebbiki fadatta rufa tau, malebbi ri Puang Allah Ta'ala, malebbi dalam pandangannya Nabitta, buang sifat itu. Entah semua makkada dega pojiwi, buang itu. Buang sifat akeddikengnge. Apa iya, iya, abbia-abbiammu iyaro? Ya, abbia-abbiammu iyaro. Biasakan diri banyak memberi, banyak menyumbang, banyak membantu supaya medde ero keddi'e. Medde keddi'e. Yakko tifiare keddi'e, teppetta tu medde. Teppetta medde. Apa makkeda Nabitta dua sifat cia sionrong. Keddi sibawa teppe. Cia sionrong, sibenci ladde. Akko engkai seddie, medde ero seddie. Nampi natiro medde ni onro sibencinna. Teppe sibawa keddi. Jaji aja lalo ta mateppe ko engka tau makkeda, "Matanre ladde je teppe'na ero te, sayanna makeddi." Tidak mungkin sionrong. Manakka nampa nasifoji? De nengka nasifoji nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Assaleng engkai keddi'e, teppe'e medde. Akko engkai teppe'e, medde keddi'e. Jaji ko to matanre teppe'na, pasti de namakeddi. Itu to malebbikan ke hadir. Maka ini yang perlu kita contoh dari Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Alabongenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, para sahabatna malabo. Iyaro sahabatna Nabitta onro labona, loki mita labongenna sahabatna Nabitta. Engka nasu karing bembe, yalengi. Yalengi ki bolana. Nampa naleng bali bolana. Nafattekai bali bola, apa alena yaleng, nafaleng tu bali bola. Nulle lebbi parellu kasi bali bola yaleng. Kamana dinengka nanre bembe, jadi naleng bali bolana. Yesiro yalengnge, nengngerassi bali bolana, ai nulle lebbi ko bali bolaku waleng. Nulle lebbi kasi de nengka nanre bembe bali bola. Nafattekkasi ki bali bolana. Yesiro bali bola yalengnge, nalessi bali bolana. Macenne nasu bembe'e, lesu fema ki fammulangnge mabberangi. He, manekka nasu bembe'e lesu ko ria di apa je gakurane? Tanranna alabongenna sahabae. Nah, jadi to malebbikan ke hadir. Inilah sifat tadi saya sampaikan. Ini sifat dasarnya pendudukna Mekah naseng Safiur Rahman, meskipun jahiliyah, tapi ada mutiara akhlaknya, aga mutiara akhlakna, alabongenna yang luar biasa. Dan ini sifatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam malabo. Yang kedua, ternyata iyaro penduduknya Mekah, meskipun jahiliyah, ada mutiara akhlaknya yang luar biasa. Aga iyaro? Nonroi ada-adanna. Yakko furai makkada siwerekkada, engka fura najjancingeng, engka fura nafuada, de nalesseri jancinna meskipun dia harus mati. Ero bahayana pendudukna Makkah. Jahiliyah, tapi tau nonroi ada-adanna, nonroi jancinna, nonroi werekkadanna, sampai mati pun de nalesseri adanna. Itu bahaya, itu pendudukna Makkah. Nah, iyatona sifa'na Nabitta. Ya Nabitta ko majjanci, fura majjanci Nabitta. Iyaro newe majjanci. Nah, de gaga wi nallufaiwi. Ti monro tuttu Nabitta koro. Nah, monro Nabitta karena dia pernah berjanji. Iyaro neneta riolo biasa yengkalinga karebanna. Nah, neneta mi riolo narampe tomatoatta. Iya neneta riolo batena monroi ada-adanna, yakko engka gagana fura nabberang, dessa gaga sabbinna, mo dega sabbinna. De tofa na yabbureng sure pake materai, tapi asal purai nabberang fura de'na nalo malai femeng. Magi fura yabberang. Iya makkukkue tanna siroca tauwe. Purai nabberang, naisseng kada de to jaga buttina, nala si femeng. Dessa nabberangi, na purai nabalu nala femeng, apa de to ga buttina. Ya. Itu yang jadi masalah. De to gaga to riolota makkada puraka yaleng, padahal de nengka nayaleng. Yakko makkada mi pinrengi mo, de nalo male gagana te, pattanya gagaku ye. Itu akhlaknya, begitu penduduknya Mekah. Ko engka fura nafuada, de nalesseri ada-adanna. Makkeda anre gurutta Safiur Rahman, cukuplah ceritanya Samuel jadi bukti. Iyaro rioloki Mekah, engka yaseng Samuel. Iyaro Samuel bersahabat dengan Al-Qais. Iyaro Al-Qais engka waju bessinna, waju bessi soli. Natitip ko Samuel. Anu ngamana ala, farakaingakka waju bessiku. Jaji iyaro Samuel nalani ero waju bessi nafarakai. Tiba-tiba Al-Haris, balinna Al-Qais, naissengi makkeda iyaro waju bessinna Al-Qais engka nataro Samuel. Jaji iyaro Al-Haris jokkai mellaui ke Samuel. Alekka iyatu waju bessie. Dia minta secara paksa. Makkeda Samuel, "Mo munoka de to abberangi waju bessie. Ini amanah untuk saya." Sampai itikkeng anakna iyaro Samuel. Ko ciako mabberangi waju bessinna Al-Qais, lauwunoi anakmu. Makkedai Samuel, "Aja muakkeda anakku, mo iya yuno de to abberangi." Sampai dibunuh anaknya de nasarakkang iyaro waju bessie. Batena tai monroiwi ada-adanna. Jadi itu pendudukna Makkah tidak pengkhianat. Tidak pengkhianat. Ko makkedai iya temunna, iya to atinna. Yakko makkedai de, sibettu atinna iyatu. Ya, sibettu atinna. Makanya itu tacobai baca sejarah, di Mekah tidak ada orang munafik. Riolo sebelumna Nabitta. Kan Nabitta menyebarkan Islam dulu di Mekah. Tidak ada kelompok munafik di situ. Nanti ada kelompok munafik setelah pindah ke Madinah. Ya, riolo itu. Kita berbicara sejarah. Berbicara sejarah. Ki Mekah riolo de gaga munafik. Duami, selleng na kafere. Yakko cetta masalah makkeda ciaka. Jaji aga ko temunna iya tokko atinna. Yafoki Madinah gennani tellu. Engkani selleng, engkani kafere, non muslim atau engkani selleng, engkani kafere edang, ada juga orang munafik mengaku selleng tapi ternyata dia tidak Islam. Pengakuanna mi temunna, itulah yang disebut orang munafik. Jadi iyaro mutiara akhlaknya penduduknya Mekah, mutiara akhlaknya karena dia selalu nonroi ada-adanna, nonroi werekkadanna, dan itulah akhlaknya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi kongka werekkadatta, usahai monroi werekkadatta. Kongka lo ipau ipikkiri-pikkiriki aja na sembara to mappau. Yefa na ipau yakko irulle monroi. Nah, itu yang penting. Makanya orang beriman itu, iyaro lilana monriolo jolo akkalengnge, natimba jolo akkalenna nampa napassuko lilana. Aja na pura fipassuki lilata, nampa ipikkiriki, baru menyesal. Nah, sehingga wedding yonroi werekkadatta. Sitongenna kongka ripau, sibettu atie, aja nakkeda iye, padahal de. Yetu panrasaiwi caleg e ko mappakue. Makkeda temunna yes, makkeda atinna no. Nah, iye mappanrasa, napanrasai. Aregi makkedai, ko de cau'i, ko de cau'i, ako engka si cau'i, laissi napile. Apa engka cau'i? Nah, itu to malebbikan ke hadir. Jadi ini, itu keistimewaannya penduduknya Mekah. Di tengah jahiliyah, ternyata nonroi ada-adanna. Satunya kata dengan perbuatanna. Yekko temunna, yetokko atinna. Itu modala loppona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sehingga sejak kecil Nabitta bergelar Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Mega makkukkue te profesor, doktor, tapi de gaga perguruan tinggi yang berani mengeluarkan alumni dengan gelaran orang yang dapat dipercaya. Tidak ada. Nabitta sallallahu alaihi wasallam bergelar Al-Amin. Itu akhlaknya yang kedua yang saya sampaikan dari Nabi. Pertama, alabongenna, yang kedua, orang yang dapat dipercaya. Ko majjanciwi, mabberekkadai, iya tokki werekkadanna, iya tokko pangkaukenna. Itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, keistimewaannya penduduknya Mekah, naseng anre gurutta Safiur Rahman, meskipun jahiliyah, istimewanya itu teguh pada pendiriannya, magetteng. Ko toriolota makkedai magetteng, teguh pendirian. Nampi Nabitta sitonga-tonganna maressa maddakwah ko Mekah. Onro ressana idakwa pendudukna Mekah, 13 taunna Nabitta maddakwah ko Mekah, de narapi 100 tau tama selleng. 13 taung. Tuli calowo, icalowo, idakwa, de namelo lesse, magai, apa engka metto sifat dasarna pendudukna Mekah, teguh pada pendiriannya. Cuma salana, apa yoloi tama keyakinan salaewe. Iyanaro tuli napertahankan. Iyanatu naparellu sebenarna makessing te ko magettengngi. Tapi parellu toi ipasibawai paddissengeng sibawa pahang. Bara naissengngi makkeda iye madeceng, iye majae, iye tuju, iye sale, iye wedding ipertahankan, iye de ipertahankangnge. Ayakko gette bawami na dega paddissengenna, dega pahanna, biasa anu sala nagettengeng. Tapi sebenarnya penduduknya Mekah ada sifat dasarnya yang istimewa, yaitu teguh pada pendiriannya. Nampi biasa ya urampengki, ko engka anakta, biasa engka anak betta. Matojo, makkeda matojo. Yakko loi melli anu, sekkarupai calongi ina tido loi ha melli aro capaja. Adessa na maja itu, lomi arahkan. Engka sifatna itu anak-anak makessing, teguh pada pendiriannya. Mampi biasa makkeda tomatoatta, "We, ko wite betta'na iya anak wettunna biccu e, magi nengka mita deceng." Sebenarnya engka metto sifat dasarna natiwi itu makessing. Pole iyamiro pabettai tuli pateriwi karena teguh pendiriannya, ko engka naelori capaja. Akhirnya matu yakko berusahai, engka cita-citana, mo mega tantanganna, mega hambatanna, de mana najampangi. Kenapa? Karena dia teguh pada pendiriannya, loka capai apa yang saya cita-citakan. Jadi makanya itu tinggal ipattama mani ke pesantrengnge, ipaggurui, bara weddingngi magettekki madecengnge. Loki mite gettenna Nabitta. Iyaro Nabitta magetteng. Wettunna maddakwah ko Mekka Nabitta icalowoi, "Muhammad, wajaini tuli sebarkangngi sellengnge. Aga je muelori? Aga katamu? Yakko makkedako Muhammad loko aga-aga," biasa to tu lesse tai ko ipitai dui. Mega ka, magetteng anu. Coba-coba gare magetteng, talengngi dui. Tare mompe-ompe, biasa tu tappa pajani magetteng. Ye Nabitta ifadang, fajaini maddakwah Muhammad, siaga dui mapparelluang. Yappaddeppungengngi dui e nampa yalekko. Ternyata dui de naulle pakedoi Nabitta. Yalessi pangka. Biasa to ko jabata tauwe, biasa to tappa maggompeng. Ko irite gettenna sisenna yale jabata maggompeng ni. Nabitta, loko jabata Muhammad, yakka ko mancaji ponggawa. Wai de naulle pakedo Nabitta. Ternyata magetteng metto. Makkunrai si. Ko loko makkunrai Muhammad. Biasa to tellesse ko makkunrai. Ya, ko irite gettenna sisenna makkunrai tappa paja, paja magetteng. Ternyata Nabitta de makkunrai pun de. Mangingi itu dicalao Nabitta, aga napau Nabitta? Andaikan kamu bisa meletakkan matahari di tangan kanan saya, bulan di tangan kiriku, de usalaiwi agamaku, de to paja sebarkangngi sellengnge. Iyanaro sifat gettenna Nabitta. Lahir di Mekah, penduduknya Mekah memang magetteng. Akhirnya dibawa oleh Nabi sifat agettengenna sampai besar. Dan ini dibutuhkan dalam penyebaran agamanya. Jadi, parellu to magetteng. Telluni sifat e. Malabo, sifatna Nabitta, malempu werekkadanna, naonroi ada-adanna, de'na pengkhianat. Yang ketiga, magetteng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ternyata penduduknya Mekah, kasih sayangnya juga tinggi. Kasih sayangnya tinggi. Meskipun biasa tengkalinga, de'pa na, de'pa na selesai, kamma na tappa luppeki, de'pa. Apa puraka maccarama, de'pa na lettu, na tappa luppeni. Cau i kafa tuli matajeng. Cedde mani. Jadi, to malebbikeng ke hadir, iyaro sifatna penduduknya Mekah, ternyata kasih sayangnya tinggi. Kasih sayangnya tinggi. Loki mite kasih sayangnya yang tinggi penduduknya Mekah, engka tu ayat ko lalenna akorang malebbi'e, li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i wassaif. Makkeda Quraisy Shihab, magi Puang Allah Ta'ala nacaritawi adangkangenna Quraisy-e di musim panas, di musim dingin. Aga si gunana ipenre ko ayat ero makkeda iyaro Quraisy-e jokkai dangkang di musim dingin, jokka toi dangkang di musim panas. Musim dingin ke Yaman, musim panas ke Syam. Magai nengka nacarita Puang Allah Ta'ala. Ternyata ero Quraisy-e dangkang, de napada-pada bateta dangkang. Yakko jokkai dangkang, nah, iyaro Quraisy-e ko jokkai dangkang, yakko jokkai seddi kafilah, mega sibawa jokka, yakko lesuni matu, maddeppungenni, natanai. Kamu iko, siaga musaro iko? Oi, mega usaro. Makkeda seddi, dega usaro. Makkeda seddi, rogika. Rogika naseng. Jaji ko makkuniro, iyaro megai nasaro, nalengngi iyaro rogie, de gaga nasaro. Jaji ko lesui pada-pada maneng engka napoliangengngi keluargana. De gaga idi mappakoro jokka dangkang. Jokka mua sibawa, tapi ko lesui, tappa makkedami, "Wai, rogi anu." Nabbongi rogingengnge. Tapi nacarita bami tauwe, de nalengngi. Apa alena tidak. Saling membantu, saling membantu. Sehingga itu kasih sayangnya yang luar biasa. Jadi itu sifatnya penduduknya Mekah. Kemudian yang kelima, sifatnya penduduknya Mekah yang ada, sebenarnya hidupnya yang sederhana. Nabitta itu kesederhanaannya yang selalu dibangun oleh Allah, makanya sejak kecil dilatih dalam banyak penderitaan-penderitaan. Mate ambo'na, mate indo'na, mate nenena, bahkan amurena nonroi maperri, makkampi bembe jokka dangkang Nabitta, hidup sederhana. Makkeda gurutta, iyamitu yaggurui perri'e. Yakko nyamengnge de to nafarellu yaggurui. Maka itu yang penting sebenarnya kita miliki, terbiasa anak-anakta maperri, manrasa-rasa, iyapa nawedding sukses tauwe kalau diawali dengan sesuatu perjuangan-perjuangan. Orang yang biasa susah, yakko natuju susah, biasa-biasa. Tapi ko natuju nyameng, tattamba nyamenna. Iya tosi yakko to manyameng natuju susah, biasa tappalari. Maka itu juga penting untuk dimiliki. Saya kira ini yang saya sampaikan. Mudah-mudahan lima sifat yang saya sampaikan ini nafabarakkai Puang Allah Ta'ala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.